Saikora pamsei. Hunnakha seihā sāsei. Mikumo ithumwui mirin atam singkhamiya kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivarā, nali ningshida masot chigatda lei. Tangkhul Shanao Long 1974 li haophoklaga, aja rāshungda nana kachui rākhami chivang Proho Varivarā nali ningshiya. Kasā Akhava rakhamataiya Ishāvā Varivarā, shanao ithumbing hi atam akhaliva society na ngazanlāk eina khuisāya. Khiwuivang khala jilakha Proho Varivarā, ithumna okathuiwui wortam khangazan, kala Varivarā nali maphākakhui chivang eina ithum hi society wui alungli ngazanlāk eina okthuisāya. Kha Varivarā, nawui thāda leikashi, nawui lukhamashan mangā chieina, Proho Varivarā, leida khaleiya avungarābinglila nana thangmet sangmida, Proho Varivarā, shanao ithumwui mashun phayatmi khavai, ithumwui kachot kachāng kharā chitharanli mashungkhuimi khavai, avungarā nana phākhuimilaga, aja rāshungda Proho Varivarā, ithumli hithāda otsak ngarum khangasak chivang Ishāvā Varivarā nali ningshiya. Ayāwui eina Proho Varivarā, arui pung atam rāshungda, Proho ithumna apong ngatei ngateidali Proho Varivarā program kachungkha singkalaga, mapung phālāk eina singkada khalei saikora theilaga, Varivarā kachangkhat nali ningshiya, nali masot chigata. Proho atamna reikasang hakkasang chiwui alung chili, shanao ithumbingla themthangmei haira, kashung haira da, apong ngatei ngateidala kashatsang ngarumlaga, Proho Varivarā ithum choreography eina, kala masotlā einala competition sālaga, Proho Varivarā program hi mathang mathang zatvāda leiya. Ya Varivarā nali ningshi kachangkhatta, nawui tekhamatei saikora hi ithumna phongshoka, Proho nana ithum program hi rāzangmilu. Arui ngazinwui ithum program hila nana ngayurmiluishitlu. Kala ithumwui program hi makupranglaga eina tangda ithum saikorali na somilu. Proho langmeida shanao ithumbingli nawui sari chi saksāmilu. Okathuiwui kakashung thangkhameili khangahān hithāda, Varivarā nali katheiya avula chungmeida shokranu. Nali katheiya, nali khangacheeya shanaola chungmeida shokranu. Proho Varivarā, hikathā ithumwui kazip hi khuikhui kakā hi eina, Proho ithumwui pheikar mataikasang ngasā ngasakmilu da Proho Jishu Khrista naming singda seihā kasāna. Proho ithumwui khangazan, ithumwui makathuk chivang eina, nana ithumwui atam hi singmida, nana zangmida ngarummilu da, Proho Jishu Khrista nawui ming singda ithum saikorana akui mashun zangda leilaga khangazanna narao ina, Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Chairperson Somrei Shanao Longli ningshilāk haira, Varewui leishi khami lukhamashan chi tāshungmilākranu. Competition hi ara zatvā khavai sāluishithaosa. Khare sāda serial number 26, Halang Ado Shanao Longna atam khuikhuimiranu. Chiwui thili Lunghar Shanao Longna ready kasā sāmiranu. Latluishitda remind sāluishitlei, Lunghar Shanao Long, ashiwui laa hi kupnanai atamli, nathumna stage wui azing chili assemble kasā misālu, nathumna line up sāmilaga chili khangarai misālu, atam makhaleiwui athishurda ithum atam mathāmeida shishin khavai sāsa, kala kupkahaiya, perform sākahaiya units bing china backstage khanukvakwui khamong chivak china kashokmilu, ningshilāk haira. Kachishat akha sāluishithaoke, kachikathā unit na folk song competition wui vang, lottery makashup leiakha, kachāwui serial number wui vang rāshupmilu, hāngluishitdalei, kachikathā unit na folk song wui vang, lottery makashup leiakha, announcing booth hi vākhi rākhuimihaolu. Folk song wui vang athang lottery khuihailaga, hili makapi kasang leira, chieina khipāshi unit khalei mi akha chi miss out sāhaira, hili report rāsāmilu. Ningshilāk haira, Lunghar Shanao Long. Next hi serial number 28, Lungphu Shanao Long. Lungphu Shanao Longna atam khuikhuimilu. Chiwui thili serial number 29, Heinganglokna ready kasā mihaisālu. Ningshilāk haira, pangpangmeida kaphesa. Ava ngarābing, shanaobing, saklāk eina atam kachungkha zanglaga ngarānkahaina. Arui kāda khalei, perform sākida khalei hina Heinganglok Shanao Long. Chiwui thili Tushar Shanao Longna ready kasā misālu, serial number 30. Tushar Shanao Longli ningshilāk haira. Serial number 31, Chungkha Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili serial number 32, Shangshak Phunghon Shanao Longna ready eina kha leimisālu. Ningshilākra. 33 hina Ngahui Shanao Long, 34 na Ngainga Shanao Long, 35 Wusa Shanao Long, 36 New Canaan Shanao Long, mathang mathang ready kasālaga kapam misāsālu. Ningshilāk haira Chungkha Shanao Longli, ara 32, serial number 32, Shangshak Phunghon Shanao Longna atam kukhuimilu, chiwui thili 33, Ngahui Shanao Longna ready eina khalei misālu. Ningshilāk haira, ara Ngahui Shanao Longna atam kukhuimilu. Chiwui next china Ngainga Shanao Long, nashina ready eina kapam misālu. Next li Wutsa Bashina ready eina khalei misālu. Arui hi Ngainga Shanao Longna sākida khaleina. Ngainga Shanao Longli ningshilāk haira, ara serial number 35, Wutsa, Women of Hungpung Unit for Social Advancements pāshina atam khuikhuimilu. Chiwui next chi New Canaan pāshina ready sāmihai sālalo. Women of Hungpung Unit for Social Advancement. kasā Shanao Longli, ara New Canaan Shanao Longna atam kakhuimilu, chiwui thili Kachai Shanao Longna ready kasā mihaisālu. New Canaan Shanao Longli ningshilāk haira. Yaruina pangmeida pāng kaphemise. Ara serial number 37, Kachai Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili serial number 38, Kalhang Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Jai Shanao Longli ningshilāk haira, pāng kaphemisersa ithumna, ara Kalhang Shanao Longna atam khuikhuimilu, chiwui thili Somdal Shanao Longna ready eina kapam misālu. Kachishat sālioke, unit khani haola competition wui vang angathor aming rāmisanghailaga lottery marākhuirange, chieina unit khani china rākhuimihaolu, ningshilākra. Arui sākida khalei hina Somdal Shanao Longna, chiwui next hi serial number 40, Yesom Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Ningshilāk haira, pāng kaphā miluishitsei, Somdal Shanao Longli. Ara Yeisom Shanao Longna atam khuikhuimilu, chiwui thili serial number 41, Hunphun Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Yeisom Shanao Longli ningshilāk haira, ithumna pāng kaphā miluishitsei. Ara Hunphun Shanao Longna atam khuikhuimilu, chiwui thili Phalee Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Shanao Longli ningshilāk haira. Pāng panglāk eina ithumna kaphemiluishitsa. Ara Phalee Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili Sihai Shanao Long, Kasom Khullen Shanao Long, Silent Shanao Longna khangarān mihaisālu. Ningshilāk haira, Phalee Shanao Longli, ara Sihai Shanao Longna atam kakhuimilu, chiwui thili Kasom Khullen Shanao Longna ready eina kapammisālu. Ningshilāk haira, Phalee Shanao Longli, ara Sihai Shanao Longna atam kakhuimilu, chiwui thili Kasom Khullen Shanao Longna ready kasā misālu. Okay. Sorry, aruiwui chi Sihai Shanao Longna. Ningshilāk haira, ara Kasom Khullen Shanao Longna atam kakhuimilu, chiwui thili Silent Shanao Longna ready kasā misālu. Som Khullen Shanao Longli ningshilāk haira. Ara serial number 45, Silent Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili 46 li Lungreiphung Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Kachishatda kasāoke, folk song wui vang serial number 22 kapangkhui kahai unit zangakha report rāsāmilu announcing booth li. Ningshilāk haira, Silent Shanao Longli. Apāng kakaphe chi ishi pangmeida kaphesa. Ara 46, serial number 46 li Lungreiphung Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili serial number 47, Kuirei Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Yaruina ningkashi sāda pangpanglāk eina kaphemisa. Athumna siklala chotlala ithumwui program lummeikhavai participate sāmikahai chiwui vang. Serial number 47, Kuirei Shanao Longna atam kakhuimilu. Chiwui thili, serial number 48, Happyland Shanao Longna ready kasā mihaisālu. Ningshilāk haira Kuirei Shanao Longli, ara Happyland Shanao Longna stage kakā khuimilu. Chiwui thili, last but not the least, Laho Shanao Longna Ready kasā mi sālu. Happyland Shanao Longli ningshilāk haira, ara khanaowa sāda Laho Shanao Longna atam kakhuimilu. yangmamanda choreography competition chi Laho Shanao Longwui chieina kakup ngasaira. Yarui mamathākhala? Mayangngaifukhala? Ithumna participate sāmikahai katongawui vang, athumna ngachang machatlākla mathālāk eina sāmikahaiwui vang, panglāk eina pāng kaphemisa cho. Kala ithum yarui saikora ngachang machatlākla munlāk eina mathālāk eina yangkahai ithum khalattawui vangla, ithum saikora nganingkalaga akshida pāng kaphemisa, ithum khalattawui vang. Ningshilāk haira, pammisiralo. Ara ithumna honchingchingda khaleiya entertainers bing rāzangsirhaira. Athumli atam mamiranglaga Shanao Long pāshina atam kakhuimilu. Hello. Yarui ningkharak masāmilu. Aja ngayāva yaruili kapo akha sāka, ishi kazing thangki chithāya. Zingkum kathum ishi conference mamayonrāthu. Ajana, zingkum kathumwuili ajana mayon khare sāhaokida ithum zingkum kathumwui sharuk chi aja pulap mayonrumlāk haosa. Kazing thangra aja haola competition la masāranga. Chieina khipākhala ithumwui sāki kaji competition, entertainment katonga chi makupranglaga khipākha shimli maungmihailu, ajava huilala huida ngathanripsa kaji hi nathumli pokhangaina. Tangkhul Shanao Longwui 43rd Annual Conference hili ithum phasā, physically, mentally ithum refresh sākhavai da artist, Tangkhulnao hi artist tarākha leiya. Da artist khipāli holaga ithum hi phasā hi ngavengkhuilāksi khala, ringphākhuilāksi khala da ishi machuklaga artist chungna haida ishi hi decision hi totot makhuirar kajina. Kha chiakhawui ngachai chili ithumna ningkachāng kapangkhuilaga ningchāngmeithui chi kathum kapangkhuiya. Kala athumli approach kasā tharanli, khangahān tharanli, athumna ringphālāk eina, mathān thuthup eina mayāmiya. Athumwui zak, athum hi khipākhala kaji chi introduce va i masāmiluimara, athumli atheisera. Kha ashi kathumna, Tangkhul Shanao Longna ka invite sālaga ringphālāk eina rāzangkhamiwui ringkaphā ningkashi sāda ishi TSL na athumli teomeikha pānglan nao mingaiya, leikashiwui pānglan. Chieina ithumna, ithum saikora mahut sāda ina athumli pānglan chi ngarānmihaoga. Khareli Khuira Pakmi Mahung. Chieina kakhaneli Khuirala Daina Ungsek, kakathumli Khuira Tonreimung Shanglai, nashi kathumna mangā shongkala kāda ishiwui pānglan nao hi kākhuimilu. hi kakup ngashida, ishi hi kachangkhatva athumli ngazinwui entertainment hi ashi kathumli horsanghaosei da khangazek kasānei kha ishiwui competition hi item akha pura makuprangthukida, Ojā Pakmili request sāngaiye, pung akha mike, nashi kathumwui vang, time management katonga chi nana thāda singhaolu. Chiwui thili ishiwui folk song competition chi singkaluishitse, khipākha i ungre haora ungpi haoke, chothaire da. Khare khanao masāngarokla ithum ripsāda ungpirumse kaji hi, ngathān ripse kaji hi nathumli saklāk eina kapo sāluishitdalei. Nashiwui laa hiya, naophung chipet chi nao hangshini chi kapihaira. Yo, kakup, makuplākluilaga se. Ara ithum maphunghaira la. Kathālala, laa chi mangasāmlākla thāda sāpam sālala mibing chi thāda kathar, rākasā thāda nganāshon kaji chi theilaga. Nathumwui talent hi mapaileng. Ma. Ajawui meeting hi, iva, nashi kharelila rāra jihaida, iva ajawui paili marāthukane, da phaningsā jing. Kha phaning ngazang zanglaga, hotta hiya, ithum ngalā makhuirang. La Tangkhul tongkhawui ngalānao tongkha chi pre, shanao tongkha hili akhali kachi pre chi, hili mathākhamei chance kali samphangluirakhala. Da phaninglaga, rāngarumluikahaina hi. Ishiwui hi, ina kasā rai ngajan, ina ishi, nashi ojāli ngahān jine. Nashiwui hi, mi hi achungda lei kho, kaji. Oh, kapai maningmane. Arap hila ngaphit khaida kahaina hi. Machanmada. Jine. Kha mi hi, ngayāshongwui lumlaoliva, machanda hi ngaphit khaida laga church liva ngathorshongpali chapchā. Chikathāla li jin ko, ya. Arui aja, ngazin hi, ina rākhareo da hi, shanaowui function ne kaji, nathumli matheila hinala theishapshap ba. Banner tui kachung hi hili top na ya hi. Hi, you know, hi, apamnao chākānao katainaola makhalei. Kapisangngai katong kapisang sārailaga chang. Laga thāda, i thikha thihaira. Da, shichin samdala, shanao meeting sāhaida, ara join ngahao phokluilaga, apa, thim hirang kasang matheilākranga iyo. Niyaonai. Aja ngayā hiva, kupki jini. Kaje ishi ithum hina arui program hi mathang mathang khuira, laga hi kuphailaga haola hangchat lei yaola. Ha? 63. 63. Da hi kapaila hi chang. Aikha, aja 63 ngai 63 no, 64 ngai 64 no. Nganāpen lāk eina thāda. Niyaonglāk nganāki ne. I aja hila, arui hili, rāyanglaga, ina yangserlaga, nashiwui chi niyaongmeikap kaji hi kala hāngpa shiwuili tāda. Kala hāngwui second row wui third alungli kapampa chi. As. Thāda, miva thāda, awui sāda lei chi. Iya, pāngmang ka, phei pāngmang ka chi da, amiknaola zanglui chida lava. China yangserlaga pheipāng zangserlaga amangna amik khangareo hi. Ta, ngahuinalaga leishina ji jang. Apāngnaona ita, oi hi. Oi ta ka amiknaola. Ta, timing kaja chi khayang rāwui jang. Chieina ina just, ila zangsāsi kaja, ashili kung, jaimrei thāda jiu jang. Awui ningkasang chi, exam thāki thāki te. Ai ta ringphāi, thāda sāda sākha ningsanglāk eina kasā chi thāda phā jila jang. Ningkasang chi kapai maningna hithāwui leiro Tangkhul ngalānaobing hi. Meeting Tangkhul meeting khikhali vākha ningsanglāknao eina. Thāda masātheila, mavātheila, ningsang arui hi sākahaibing chi. Athumwui ningsang chi kapai maningte, jang. Ningsanglāk eina sāpam chieina kachangchangda arava chiwui. Hi, hoida athumwui ningkasangnao chi theilaga shimshong ung chieina, church li program kasang chi chithāli. Awui, ara hipaili meeting li rāyanglaga, ningsanglāk sāpam chieina, hi arava pharākhuikahai milāka, phaning zakzakhuikahai milāka da, ramli ung chieina, meeting kupkhareoda, ashu conference chi kuphailaga, khanao, hapta pa chili church li ashuwui, aramwui meeting li, seihā sā, ungsanglui jila, arui shanao pava chili. Kha shanao pava chi seihā sā mangvārang ji. Kha achonthang conference li ningsanglāk eina ana rāsāhao chieina mibing china yangkhui chi, thāda ningyānglāk yangkhuihaoda athumla mibingna kachiham chi alam, masākhai mimara da ala chinamphu eina ana chi ung, ngaklaga church program chi kazang jidala. Chieina ali seihā kasā sang jiva. Seihāva masālāk ji ya ji. Seihā kasā sang jiva. Mangā shong rālaga, seihā sāsa. Laga, atam shun zanglaga, Jishuwui pheizingli. Laga mamatuilākthu. Te khi sāshokni khala kaji, chi, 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 rāsā kaji tela. Ai kha, Tangkhulwui, shanaobing hi ina ningyāng khungpanava. Ngalālakhava pangshap makashokmate shanao, Tangkhul shanaobing hi. Laga, phatui khareoda pangshap kashok pao. Chiva ngalālaga masākhangai katonga chila sāphok sāraora. Chieina Tangkhulnaobingwui, Tangkhul shanaowui pangshap chi kayākha tengtekhala jiakhava chi phatui khaili theizāra. Akha khanina kachung nimla. Aja ngazin hi program hi ayur kathum eina leida khaleina. Kala atam hi kathum shida khaira. Yang, khaiki kajipa hinava, arui, laawui thili sāki kajibing hinava, preinao athang thāda, rarphok hai, yang, khararnao ani hophok hai, chibing vang chiya, laawui thili athumwui session ngavāra. Kala arui hiwui hipa hiliva, thāda preinao sālala, nganui, khanganui fu kaji, yang nganui, thāda nganui maiwon makok ngarang ji. Ya, athang hili rāyanglaga iva, rāyanglaga preinao khamathā thāda thei jina wo. Thei bing kali wonsā thākha khareliva. Thei iya chi ngapamda khaleina. Achonthangla ina, chieina ili, iva kazatla mazatngaithura. Function hi dang, function hi mazatngaithura te. Dharma meeting vālala, ithumwui sports wui vālala, sākazāwui vālala, tui hi, samkaphangshida, khikha mangahānlu, direct, lamkhui phumrala. Kajaina haopao, haopao. Sākazālila namphu eina miva khangdang sonao sākazā haida masāpaimada kha, yartuili khanukli rākathanglaga katharan lenda va. Thāda hiwui mang haida. Chieina ili achonthang Bangalore li ta chieina, chilila horzakda zangahānlui jina. Nava kapangnai ji. Oi, kaji kha kapang khala sai. Ina kaphā hiva, kashāngnaola kaphāla maningmana, khamathā kaphāla maningmana, tekhamatei kathem chila kaphā maningmana. Kha, nashiwui floor li glass tāzanghai sākha, ngkongkhuilaga kapheopa chi ningchāngda chi phākazat. Karuichangwui, ichungwui Tangkhul shanaobing hi ina, chithā ngkongkhui chi cham zangthut, glass tāzanghai sākha. Hithā. Ayo, glass tāzanghai sākha, khongphei tāzanghai sākha chang, makānkahai mi tarākha lei jina, hithāda. Chieina ithum hi, hikathā hila chungnaoda, kachina kachi khala kachi phap makatā tuimana jila. Laga, hiwui kahāngna thāda ngalā khuihaolu, khuihaolu, khuihaolu kajiwui. Aish, yaina kahāngna. Ngathor thak leiman polu. Nali pheisā shupkahai chi ngathor thak polu. Lampongda aning chāpamki jina. Chieina samphang hi, first samphangwui tui hi matailāk jidala. Chang? First samphang hi, khi tui hāngkhala kaji mataina. Ishi Tangkhulwui ngathor thaklila, shepshiwui ngathor thaklila, athum ski sāla, "Good morning," jida. Ishi ngathor thakla, zan zaira. Tamning. He, ithum hi, tui hi, laga chili, samphangluira, samphanglui chieina. Aja hi machu hi kha tamangmei tamthei. Normal wui eina tamangmei theida chang. Achon thang hithāda kha tamangmeilaga thei chieina samphang chi, samkaphang chida. After 3 years chili samphang chida. Machu yo kathā kahai. Uka khanang chi kapai ni ya. Ina ishi shimli akha lei jide, mingshina akha lei ji. Ishi shimli mingshin chi, ishāvāwui room li khaleipa chiva, mingshin chipali zangyangakha va mi church eina thei ji. Chieina chili, ot vāra jilaga chili zangyanglaga, iwui, ithum tamang tingai leila. Kha ishāvā mingshin pali zangyangakha church eina thei, zangyangakha hina original jida ringphāna da thuiya. Laga ishāmeiwui room li, akha khaleipa chili zangyangakha, chili zangkhayang chi, normal wui eina tamangmeilui ji. Chipali zangkhayang chi, ning khakazā kapai ning. Thāda, langpongda, thāda, ning maringphālava, chap jidala. Ara ava phaptāhaola hi. Ala mahorthuda ala phaptāi jida chi. Oi, thāda cruise phaptāmi khangarok hi. Aishu department na thāda phaptāngarok sermei thāda. Nashi arui, nashi wedding flower chi phap matamromla. Phaptā thāda te. Da, chieina ithum hi mikumo hi, thāda samkaphangli, khamathā hāngkhami hi darkar sālāk jila. Ngalā chi khamathā hāngmikahai chi langpongda ringphāvāki jina. Chakashi hāngkha, machu hi kathā kahai ji chi. Langpongda tamang zatki jina ji. Da chieina ina chimang maningmana da mi hi, khamathā kahāng hi darkar sālāk jila maningmala. Chieina ngathor thak khikha lila, khamathā, chieina i ara samphang chida, samphang chida, da mi samkaphang tongkhali. Aja na Assam thānai ko. Ka thek eina pamsālu ya. Thāda khamathā hi hāngmi khangai ji, ara hi, himang phaningkahaina ara ning hi chang. Kashap eina ithum chithā sāki jina, chithākha ithum hi, mirin hi ringphāmei, okpaimeiki jila chang. Aja yangva ishi hi mangathānmara, chieina mathang thangda sāra, kha, laanao thāla khikhala sāki jila lei jina chang. Chieina laala nganāra, laga, khararchan lumkhalaowui khararchan khikha khanaola thāda, ngatāda hāngnaolaga. Aja pamthaisa, yang. Athang hili laa manganāngaifa kaji chili khipāmei nganāngai da hāngda pāng hāngngaila. Chi khangpi khakhyāngbing sāra chi. Da chi yaruiliva hithāda khaose kaji hithāda leida jang. Arui hi ithumwui leikashi khamataiya, ithumwui Tangkhulli phao thathālaga, ara phao kālaga, phao tāman phokhai. Jang. Laga chieina kasuirang eina phao kārā sālui ji. Ya chikathā mi hi tarākha maleimade. Tangkhulli hi ameiso animang de. Achon taina kala ameiso animang ne. Phao kālaga phao tāhai. Laga phao kārā sālui. Kaja, athum laa sākharumbing hi khabingva ngathān sārkahaine. Kha aniva khanuithot ringsolaga aruila lumlaolaga zatda khaleine. Chieina arui Madam Tainana shongkāmiranu, laga laa akha sāra. Aja ngayāva angatangli ithum hi angatangwui mi sāhaomo. Yang, ithumva main part makhuimana khangachāna. Ithumva zat maminrang thā ji. Chili thak akhama pāraire chili phat shokkhui kasā. Yang, han makhamin thāli angatakli zangsā. Ithum mirin ningchāng chā jite marakhaliva. Angatak mangli okthui zat yang. Chieina program phrakta kahai khikhali, thāda chipuimi khavai khikha. Aruila hiwui angatak hili leikar fuk jine, chieina issue hi lao, haola hangchat sāki chiwui angatak hi kapaila. Ya? Chieina chili kateo teo thāda sangmanra. Chieina Madam Tainana shongkakāmiranu. Laga ara nathum hi crusade ne da, nathum hi conference khikhana, Vareshiwui khikhana da ningli makhuithulu. Chithākhava chi ngakapamli nathum kachot tengtei rāra nathum chang. Thāda free sālāk eina pamnao sāruiva, ningla. Ini hi program li thāda laawui program khikha kasāli zatda, zingkum shini kahaira zatrumda, ya. Phao tākahai thili. Kaji hithāda rāngarumluihaira, anala, awui kasak kachungkha leisālala ana yaruili lumlaomira kaji hi. A hi khangachāna achālakha awui ningli zangkahai a chi leihaokida. Atam kasāngkha kānthuihai sālala chiwui thilila, hanungluilaga, horzakta aruila nathumli chiwui interest chieina arui hi ningmida lei. Ina laa kasā program khikha chili zatzatnaosei kaji ina mathotkhui de hi. A hi pura ngachang chathaira sai, yang sāngnā masāthuda. No, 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 no. Nawui talent hi na mathumhaipaimane da ina hāng. Ithum Tangkhul ngalānaobing hi ina hāngne. Arui hili phuthuikahai, hili maphuthui apāng khangkahai, lam phuthui apāng khangkahai lāksi. Ye, na maphuthuirangda va. Apāng khangkahai lo yeng, maphuthui ngalānaobing. Hi preinao sāra hi. Ta hiyākhana thui pharāpamsi je khi shosho. But maya. Nathumna hili ringphālāk eina hili, nathumna shim unghailapam chātam kahāng penkahaiwui nda hi ara hi. Nathum hi ara dharmawui shong maninglui jina wo hi. Chātam kahāng penhaida pamda khalei. Ara shimshongna kharang rā, election wui kika tui try zatlaga, chātam hāngkhavai mi maleimada, party wui phāzā zā sāda khalei. Ta chieina, thāda ithum Tangkhul ngalānaobing hi tamkhui tamkhuishilaga, thāda kathemla, kapai, yur jat katongli, thāda number one li zang jite. Mibingna, yur jat katei mayarnaobingna, Tangkhul nupi louse. Tangkhul nupi louga MLA leppa, hek leppa kāre. Jida khaida. Ta chi chu shakti. MLA ndala khuikā kashap shakti zangai da. Chieina, shanaobing hi thāda kathem tarākha zangai jila. Kha, ina malung khavāt pānava, phuthui khareoda, ichāwui mikahai talent tong kachifa sārkahai pa jina da. Yang, Tamkhuilaga tekmateida pamsā, Delhi li, Mumbai li, themlāk eina university li top, top tālaga da pamsā chi, akhara, akha mayarnaoli, ara chili, phuthuihaira kajingshida. Phung, phungsā degree tongkha phur. Her phap tākahaina, chitong eina da akhu tākahaina. Chieina ina chi masālu da alila, a hila kapai mimde. Yang, chieina a hi, laa hiyākha sātheila pamsālaga ana a phuthuihaira, chieina phuthui laa masāluimara da her tāhaina, no, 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 chi mathāpaimana, rao shanao ngakarthuilu. Da hophungluilaga program hi mathang mathang thāda zatda phok jin yang. Yang arui hi, laa hi anala mathang mathang sādara, laga chiwui thili ishiwui Ikto Tongrimungla leida lei, chi ithum hi full set eina rānai da chiwui athishurda ithum hi mathang mathang enjoy sāsa. Yaruina Madam Diana vang akshi pāng phemisa. Makapiklākmara. I hi piphup eina leiakha pakmina khang khamthotlāka. Chi arui inala thāda yangtālaga iyarnao tarākha theilei, leishilāka. Langmeida ili rarmei, rarkhamei, iwui azingli khaleibing. Shimpan khai, shimpan sārai sālala, ithum hi atam akhawui lungchān chiva, lungchān, thāda ithumwui leikashiwui lungchān chi phaningluishitsa, akshida ning chi mayongluishitsa. Track number 11. Ngathumkahai awon yangli, likazat ramrei chang, honpamda lei, ngaraida lei, nawot kuphai fulu. Kanrei kachāngwui zingkum vānao thāda hāunglu. Khamalai masālu ini vang ngarumnaosa. Leikashiya amei, okathuili kahor saikora. Kashimān ngavāser haora, kha nali ina leikashi, leikashiwui ningrin hiya. Khaksui mashimān kapai kathāna, O ramrei chang. Ina nali mida khalei, kathuka leikashi, aman makhavai lamhāngwui athei kathā maning, ngazanlala awon ningtongda horsangmi haira. Ningli ngathumda khaleiya amei khuimilu. Leikashiya amei, okathuili kahor saikora. Kashimān ngavāser haora, kha nali ina leikashi, leikashiwui ningrin hiya. Khaksui mashimān kapai kathāna, O ramrei chang. Kasāngarumsa ya nathumla hi, thāda lumlaonei da khuihaosa. Leikashiwui meiwui masi, katharwui alungli, onrungkhavai ameina iwui kahor sāmilu. Khangacheeya meiwui masi, kaphan hi kānlaga, ini mirin kathar Mizoram reicha. Track number 18, track number 18, track number 18. Thāda kazā kapamda cha, akhanāla mashāla leida lei ari chungna shaida. Eina laa kasāla thāda. Ngathor zingram thāda, horchamri iwui amei. Ngashi thai wonkhang akhali wonngarumsāda, kashuirap mikli muiyana shingkhamhao, shivap nai chatpihao ili leikashi. Pare mashung kayar sālala, ini ngashit kahai wungpamli, marāshung rarthura, ngachon i pong makānda thuihai, leikashi masāmilu. Nali ngaso pamthang, kazing khaying mathei. Amei chānhān khakshot, mamalaihai khangai. Chānkhon thāda kharar chān kasā chi, shivap nai kathang khamalai haolakpai. Pare mashung kayar sālala, ini ngashit kahai wungpamli, marāshung rarthura, ngachon i pong makānda thuihai, leikashi masāmilu. Leikashi luiramli, makān thuihai sālala, khangatei shongzanli, samkaphang chitharan, zingsho zingtun shong mangarei thuimila, khakshot akharip tayar ngarokingsa. Pare mashung kayar sālala, ini ngashit kahai wungpamli, marāshung rarthura, ngachon i pong makānda thuihai, leikashi masāmilu. Kachikathāna ningli matuimida lei kha mangāshong rālu. Kha nathum hiya, thāda ning machingnada yangmamaida kathālāk sāhaola hi. Kateokha khala mathānmeida yangsei jidala hi. Ningla, mathānkhuisei jiakhava, Ithāda yangpamhaira. China Long tharin laina hi church li special number kakhane thāda taira ari. Ayinaobing china, khararnaobing china, achāva masārarlala, hili yangda khava, futhui tharnaobing, ngalānaobingla kachungkha zangda lei. Da ayar ngaleili khit kaphula zat kasābing mang e. Chiva nathum, yangsāla hi, preinaola, thāda yangdalaga, maili yangdalaga, teokha simple kasābing hi, kharewui thotli Second World War wui thichangli kapharābing sārana hi. Chieina kha yangda khava, khorphungla thāda tiklik lai, amik tiklik laina pamda khaleibing hi. Hibingna thot kha, mathākhameili rāpharāda, athumwuili teokha, thāda makeup nungkap chi kha zangda khaleila hi ya. Ya, achonthang ina kha, i achonthang Bangalore li luira ta jine, ta jiva. Air hostess la, ara, corona wui vang eina ila kasāngkha mazathuda air hostess bingwui azakla masamphanglā, achonthang samphang jiva. Samphangshida ila, kak jiva, kachar saksak rikrihaila rom kati titaila pamsālaga thāda ili, "Namaskar," da kahāng. Wai da kahāng chi. Ya, na thotwui zatkhanāwui khayāngra. Hithāda vāngnai ji, mi kha chi chup da zang ji. Ya, masi rālāk da, hup. Namaskar ji, hup. Nationalbing wo humai sāshap khalei ya, thāda ya. Thāda thotwui khang, chieina ina khangpana hili, chi, ngalānaobing hili, tarākha zangda lei hi. Thāda hibingna, aja apāngnaola kha khitmilaga, thāda phone naola kha kapmi khi sālaga, khanuithotwuibingna, thāda kateokha sāra dala. Ava khararnaobingna, sāki pamhailala. Nathumna kateokha katompai dala. Chi, hiyākha chieina akhamangna phaptā jida khi. Hiyākha chieina amangna. Response akhamang sālala, chang. Thāda nganākhui chang kha ringphā jidala. Aruiwui laa hi, ana sākahai hi, ningkhamayung laa mang, Tangkhul laa hi, Tangkhulva khangachāna, thāda ningkhamayung laa hi nganāngaimei khar jila, thāda kakai katek, chang. Tangkhul khangachāna khamathān laa hi chāmang namte. Kaida, chang, kakai laa hi thāda, ya, aching yaba, amai train eina ngoktāhaora. Chithā. Uka khanang sikfui, ya. Achonthang ina laa kapi kahaka ali, China-li sākhangasak ngayāng kahai leishāda. Arava leishi sālagala mungshungthura samphangluidala. Ya. Naongarā lengrok sāra, ara ungtāpailuila, mung masāluipaimana. Ara ngayāng kahaina, akhu sākahaina da. Kachiwui chi, ali sāngasak chi. Preinao tharāda shini sakali blanket fusang kachap pam. Kaphaning mungshung. Ngayāng kahai leishā cruise kaphung. Chieina thāda sifulāk eina thāda, khararchan chi thāda samphang jino. Chieina ina, as Tangkhulwui hi machamra da, laa akha kapilui jina ina, laa. Chipa chinava, nganon kahai kharar da, yang. Chinava, nganon kahai kharar kajiva. Prei khaniwui lungli, khipāshi prei kharar thang kachida cake saipam lei jang rukla, yang. Kasā tem leklaga tekhamatei tarākha shokhaida, yang. Thāda chieina ina kahāng chieina chili, apreiva chila, shanao chila, ngalālaga ala leikashinaola kachungkha leidalei ra, mayara chila leikashinaola kachungkha, hishong leidalei ra. Kathāla ara, chiwui alung chili chi pātrai pamshi kajiva khi shokra, chieina. Ina, ngayāng kahai, nganon kahai kharar kaji, prei khararwui alungli, thāda akharar masāsang kahai, thāda rot rat kahai, leikahai. Kathāla chi akharar masāsanghaira da, ara masāsanghaira ngakhak thihaoke. Kajiwui mong eina mapampaimada. Nganonngai nganonranu, okthui vāphki chili, laklak zatlu. Kajiwui, laa akha kapira da chi kapilui. Chieina ara chithāda kapilaga achonthang chang chila akha kapilu phara da ina. Prei khararwui akha ungpilu. China kumkumlaga maningshilala thingrok haiwui. Ya, prei kharar chithāda khalei te. Ara nala awui apreivana jao, anala, nanala awui, nawui akharana jaoda. Ai, ningshila maningshila, kajila mahānglu ji. Chieina kumkumlaga, zingkum 8, 9 kā chieina, thāda thingrok hao. Ya, chieina phing, mi thingthing Tangkhul ngalā hiyākhawui ngachaili, nana ili rinsik eina rālaga rākapangkhui khami chiwui vang ningshinai. Oh, mayarpa chilila kapangkhui khami chiwui vang, Tangkhul mayara hiyākha ngachai chili, nana ili rākapangkhuiya, iya ningkashi. Da kahāngwui ningshilāka kapi. Chieina ina chi release masāranga, laa chi release masāranga. Pākatā mangla prenao khani kachap. Ai kha, mikumo hi ta darkar sāi, yang. Thāda, ithumwuili maphaninglāk kaji, chi leikap kaji dala, maningla. Chithā darkar masāmala. Aya, ina nashiwui phone, nashiwui hi live zatmi pamhaida ina nashiwui chi ina yangpamlam, ishiwui kitchen li pamlaga ina ishāvali iwui phone chieina. Hi arui hi Khamlangli Tangkhul Shanao Longwui program zatda khaleina da ina ali chithei jiva. Chithei khareo da awui azak rāthei jida. Ya? Nashi hili ngalāva pa hi. Chieina ishāvana, nathum hi, nathum theiser ko, camera li nathum theiser. Kha amangli thei jina. Laga ali yanglaga, ngalāva hi ngamkakā hi apai. Dang. Yo. Chakathao e chi. Ai, mi, ina khangpānna va. Chak ungchai chilila, thāda khamathā kathei chi hāngmi chiwui ringphā lei, mikumo hi. Ali theikhalei va ye, ini khi. Ithum Tangkhulnaobingna, chang, Tangkhulnaobingna phap makatā khalei te. Avāva hili, avāva, aja avābing marāthurla, class lāk eina. Ava tarā zangda hili. Ava hi ayur tarā zangda te. Har sāla ara phurphā kaji thāla. Thāda mapumkhui kaji mathei. Aida ayur manat phunghaora, makhamanat masāpaila chang. Chieina ina hāngngai pānna va. Naongarā shim kapan hi, naongarā shim kapan atam rā, fukathui atam rākha va, avā sāda khaleibingna phap tāyonda lei. Hibing hina va, cho, inaongalāva hi shimpanra chieina, sakzaora chieina, mayarnao kaphāli, avungarā china, mayara chi akha chieina, kathai jikla ashinao chi chieina. Arui TBCA li chi ot sāda lei te. Cho, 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 cholo. Vālo. Ashi chi kali, kha ngalāva chi khi sāda lei jite, STNBA li chi secretary sāda lei jite. Cho, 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 khui, cho, khuilo. Thāda khi, khipāna khipākhala chi matheila, thāda dharmali ot sāi, dharmawui khi kakhali ot sāi jiakha va, thāda laklak khamayā mipam. Chieina ina hāngngai pānna va, Tangkhulwui rasi kachā kaji hi dharmali kathei. Dharmali theilaga mukchukpam. Rasi phayon mikhaida lei hi, yang rasi kachā chieina dharmali kathei rasi kachāna jilo. Dharmali matheisālapai, kathāla awui eina mayara eina ngalāva chiwui ningkachā, aniwui phaptā khangarok, interest khangarum kaji chi, chibing chi ungtang ni, ishiwuiya, dharmali thei jiakha kungkung, Sunday school ojā jiakha kungkung. Sunday school ojā sālaga kayākha chotchāng pamda, alungli machamda thak pam tarākha lei te. Mo, hi, aniva phaptāi. Kaja ana kathei akha kharewui chi, inina kathei pamna, Phaliwui conference li inina kathei pa chi pam chi te. Thāda chi, chieina, thāda dharmali kathei jiakha ithum Tangkhulnaobingna va, thāda rasi chāphungra, ani chāphungra, dharmali katheina kathei hi, kum sāphungra, chieina ara, chithāda sāsāraoda, ayarli zatda khalei mayarnao, shingri shailaga, thāda sam chatchat sālaga, Ayarli khali kasila sā, arila sāi, khamangla mangla khi sālaga, shim ung chieina ngalā khuirānhaira, chieina ngalā ungkhuilu da ungkhava. Thermally theiningchāng ko. Da, ala thermally theiungphāda lei te. Avāvana sāyonmiserai te ya. Ithumwui alungli Mister Tonreimung, a hi nganuilākfa, kha a hi nganuilāk sālala, nganuinaoda kaphao maphungthei ji. Naoshinao sāhaoda kaphao hi handle masārar jida ba. Chieina phao khareoda ngalā khuikahai. Kathāla mayarnaova, thāda laa sāvā shaphu jida. Chieina ina kahāngna chi, ngalānaobingva, akha chi phutuihaiakha, laa kasāwui talent leisālala, laa masāluima. Ya? Thāda ngasāmchang ngasāmao. Aja hi yanglu. Ayo Philong hi. La, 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 da, da. Tem, te, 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 sānda. Aja kongra tai hi. Talent chi fuai la sai pamai de hi. Chieina shanaobingwui thāda kasak lei ji. Kha chi ithumnala semkhui jina shanaobing nathumnala jang, nathumnala sākhui ni. Kha Tonreimung hi mayarnao sāchanghaoda free. Ji shimwui kasak kapai chākha mayang jila. Khangachāna apreiva ran phungkhui sāhaowa Tangkhulwui jang. Avā sāmathang phāzā chapnao ki jimne. Ara ana shongkha miranu, Tangkhul khanuithotli phaolāk eina leida khaleine, ana laa sākahai hi, thingnai eina langhui kashap laa. Yang, ana kasā hili. Thingnai thāda fresh sāna pung sā chi, ana thuikasā hi nguhi pet katān. Chiyākha pangshap leine. Chieina ana shongkha miranu, laga laa chi mathang mathang. Yaruina ali welcome sākhuisa pāngshik phemise. Laga, phone nao, singzangkha phone naola, light naola, kha shārlagala, light sāshimisa lo. Chiva light, khangachā, light sāshimda kha, da, preinaobing torchlight phāsar phunghaora jila jang. Sāshim nyamlo ba khile. Hello. Ringphāda lei. Ava ngarā nathumbingli tarākha ningshi, kala rimeithuida kasā phāli ningshi, ana atam khamine, ithumwui vang. Kala hina, nathum mangāli kasā hina kakhane ara. Kum ramli aja kum, ishāva ngarā eina thankālaga chilila, akha khani akha sālaga china first ne, chiwui hina kakhane sāra. Nathumwui mangāli laa kasā samkaphang kaji hi ringphāi. Program tarākha zathaira, yaron ngalāwui, khawui, hiwui, Rapheila, East Park la kateokha zathaira ila. Ringphāi kazat hi kha, ava mangāli, ava ngarāwui mangāli kā hi, te nervous sāchi. Te nervous samzakpai mapang mina hāngmira. Chieina ana kahāng thāda, kasai kapam mekha, gospel laa sāthui, gospel laa thāda, thāthuihaoki kaji chieina, sākatheibing sāngarumsa. Cho. Three. Firstly, ringkaphā line haophoksa. Nextly, kaphani, kakai. Sākatheibing, sāngarumsa. Monitor, monitor ke. Khani wonkhangarum okthui ngachāna. Namangna i wuklungwui khavāt theikhami. Ina nali leikashi, nali kapangkakhui, thothotwui vang kapangkhui kahaina. I pāng mayāthekta, zimiksho mashing shānda, nali wonrum khavai khangarai ungshung haira. Thingnāna phatāser hailala, mangacheimara iwui leikashi nawui vang, mangacheimara iwui leikashi nawui vang. Iwui leikashi shitsangkhami nali ningshiya. Kachihān lungli Wonkhangarum kayākha ringkaphā. Mana rimrim wonrumsa, mirin peichaoda, ngacheikhavai maleimatuingashit. Ipāng mayā thikta, zimiksho mashing shānda, nali wonrumkhavai khangarā ungshung haira. Zingnana phutāser hailala, mangacheimara iwui leikashi nawui vang, mangacheimara iwui leikashi nawui vang. Ringphāda lei. Phasā manglā lan atam zangda semkakā, kachot kachāng sipkasāla kayākha khangarāda, samkaphang leikashi, ungkashung leikashi, thotthot kachi chānsamvairanu. Ipāng mayā thikta, zimiksho mashing shānda, nali wonrumkhavai khangarā ungshung haira. Zingnana phutāser hailala, mangacheimara iwui leikashi nawui vang, mangacheimara iwui leikashi nawui vang. Ara kateokha lumlao haira, ara kaphaning kaingasakleora. Masunge je. Ara kaphaning kaingasakleora. Ringphāpai, ringphāshon majipaimane. Ringphāleoda kaphaning kaingasakleora. Sāngarumsei. Ina theithāda leilaga amei pakmina khangthāda. Shimkhurna kum khami tarā zangda leiwo. Kachizatna khamayāli maningla. Ala hi athumli dedicate sāhaora. Maphaningsāda phaningkha henmeida phaningung. Malaihaoga zingmazikha henmeida chotngasak. Kachotla ringkaphāla khanini pamliva nawui eina tamkakhui. Leikashi tamkakhui, o wuklung. Khangluna maleisha ningchon mirin peida. Phungluna maleisha otphun ritmeida. Leikashi tamkakhui nawui khayonna. Leishiri mayo kachāng ngathor tammi ili leikashi. Kachot siga chāng tharan tammi leishat kakai. Kapangla ungkashungla khanini pamliva nawui pāngrang ngasā. Leikashi tamkakhui, o wuklung. Khangluna maleisha ningchon mirin peida. Phungluna maleisha otphun ritmeida. Leikashi tamkakhui nawui kha Leikashi tamkhuiyonkha, kachichāna chote, mili maphenpaimane. Pamshokle. Sāngarumse, last pai hi. So, last verse hi. Lungli okathui nana maningda yangmi. Khipālikha mahāngmara kaikahai khararchan. Khamana ringkaphāla khanini pamliva nana tamkhamilākho. Leikashi tamkakhui wuklung khāngluna va leisha ningchon mirin peida. Phungluna va leisha otphun ritmeida. Leikashi tamkakhui nawui khayonna. Thank you. Thank you. Laa chi nganālaga kachikathāna thuikahai khararchan phaningkhaung leila? Yo, mikumo sāhaoda hili leida khalei tongkha hi leishi leishāda cruise phungser kahai. Kala chi makān yangser kahai mang hi. Yang, kaikhana ritmeira, kaikhana ngavengmeira, khangaveng kri tui tuida makaphunga pamtangla. Yang, chieina, Donreimung, awui kachungkha hiva, awuiva mangā shongwui pam maningla history kahāngser awuiva. Yang, mikumona thāda phungkahai ki chi. Chieina, awui laa khalei te hit, aram masāra. Ukhanang nākahai chi okthuilu jila. Da kahāng, thihaolu jila. Chiakha vāshungda khanangvai yang. Da laa hi mathang mathang, awui einala, arama kakaiwui hi mang maningla, last liva, thāda, kainai kahaina thāda, matheimila zatkahai thāwuila, sāra sāra. Aja hiliva, hiva thāda Vareshiwui meeting khikha jihaoda hiliva sari hi Tangkhulwui kashan chon hi eina rāmiserlu jihaoda Taina Longlila athum. Ajava iva aliva Tainaliva nava laa kasā zangda khaleina da, nawui sari hi stage li kāki ji sāhaola, hing kathānlu. Yang, nongmanwui ngarā thālu da phaning jida iya. Da pik, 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 pik eina jang. Kha Tangkhul shanaobingna, ai hi shanao longwui meeting da chieina hiliva, kok kahaina da hi, thāda, chatriwui kasā themsi sangkahai thāda pamra da, hungpi eina pamda lei hi. Kha kahung hi, Tangkhul ngalā mangli pakda khalei te. Kaje thāda complexion kathili kahung hi paklāk te. Ina yangda kha complexion hi akha khani lemno kahor hi. Kachungchana blur. Ai kha hiva, hiva apamna phalunga, jang. Apam hili church hi kahaibing hi, thāda ringki ji kasak tarākha lei ji. Kha thāda, kha mamli mamli eina, hi. Any climate li adapt sāsā thāda, jang. Hi chatrik shongkhui hailala, number shi khuihailala, jang. Thāda sāpaiser jina. Kala, ithumna theiki kajipana hili yangtālaga, nathum kaikhanava ithum machu makuhorbing da nathum vaishriya zatlu. Jang, machu makuhor tongkha hi ot kahak tungkhuibing mang hi. Maram leida mahorla pamda khalei. Ajava chieina sari hi thāda Tangkhul kashan chon mang vailaga khi rāzang. Hi sports kathā sāsi kaja nathumla aja hi onphak onjute. Hiliva sports thāliva long pant, shanaobingna long pant sangda khalei chi. Khaishang hili kha hi, Long pant thuisang chi, hi khanao. Long pant ngachinaida phātit kahai chi. Phātit hailaga, thāda, kaja tight sāmei, fashion sākhamei, sāsāna wo. Chieina hi tight sānalaga, thālaga, ngayāshong sports li, ina sports athumwui, thāda, sports khavābing chi vāyanglaga, thāda vāyang athum ngayāshong yaothuithuilaga ungyang kajiva. Long pant chi makashokrarlaga. Mi machi zangda lei langkhun shokpamli. Shanaobingla chi pamma, shanaobingla phon tight, da, naoshinaobing nathum sangkānhailaga. Phon tight, tight sāsanglaga thāda, langpongda tight man zangzalaga ngayāshong ungkhuishok chi phak. Thāda, asā katong phāshānhailaga nathumna. Ashee lamzatki jide. Laga ara, ngalānaobingna long pant khangachee khikha sang chieina va ara, mayarnaobingla khangachee chi sanglui jila. Mayarnaobingla tight sākapai maningde. Laga vākapam mi tight sānaida. Chowkila straight mapamzangpai. Hithāda pamphok. Hithāda pamzang. Ngachinao mo. Tight ya. Chieina karchurak jila. Hithāda karchuna. Pamkazang hi mi khani zang jina wo. Ithumva long pant chieina ithumva chot jila, chieina arui changwui naoshinaobingva, pamzangra jiakha athumva, thāda pamzang phan jimne. Yanglaga, thāda shimra pathāli vālaga, thāda, wow, wow. Thāda pamzang phok jida hi. Ringkashi chi kapai maningmane. Kathāla manngai wo mo. Ringkashi, ringkashilala khaman hi sāngai jine Tangkhulnaobing. Kajiwuiliva, hiliva Tangkhul shanchon vaisāraoda, thāda matheirar chura. Hi khangatei, sports sāsāsi kajiva, ai, tengteng rokra hi. Ara hi, ishiwui hi, laala yang, laa, ara hi, ithum hi laamang sāpampai, nathumva nguichangwuida lei, nashi, shanao long, shanao long shoichang shoi. Shanao long hili talented sālāk kahai laa kasā kathem kathem star bing hili tarākha zatlaga star bing hibing hiliva, hili ara, achi theknaoli haisālaga pamlei. Laga hishongpa program laa hi. Arui i hi yanglaga hili theithei luithui. Yang, Tangkhulli star wui star. Laga chila kahakpasi. Ma, chili akha arui, Chungsanglala hili zatdalei. Laa sākathei chi Tangkhulli akharok chi kapai maningla pamdalei. Laga kathāda nathum hithāda hi chithāsārao khala jila. Laga khikha masākhavai. Ai, ina kahāngpana nathum hi, nathum hili talented sālāk kahai mi chungkha zanglei kha hibingna aja vang atakla sāsi ja ringphāmeira kha arava, huinaira. Kaja Tangkhulva khangachāna program list mazangkha sāshilāka. Chieina, chiwui eina dala sākazā kathāli, sākazāli card mamimada kayākha shipamdalei. Ya, la hok zangkha card mikha marāma. Chieina ina hāngngaina Tangkhulwui sākazāli card makhami khamiwui kashi, sākazāli marāphāmara kaji chili, marāphāmara jiakha marāphāmara. Rāka jiakha rā, kachili, aja iwui sākazā hili marākhava, shimkhur ridam khuiluimara ko. Chithao jaji, nothā sāraolo. Kachiwui, piyarava. Na zā, zā thāda zāva dava. Ai, kha mina theiyonpai jila, mi kaikhanava, mi kaikhanava kapina chothaida jira. Kaikhanava vision, vision theikapam ka. Chingthāna da, seihā kasā kathukbing ka. Da, vāhu jila khi. Ara issue hi Tainana lala, aruila sāphki kaji hili leife. Chieina anala shongkāmiranu. Arui hi teokha khamathānmeida sāsa. Yang, nathumli ngakava sifnai. Nathum hiya harmao rākahai thailaga. Ai, nathumva harmao kharā thanila, nashi harā kathai da ukhanang nākahai thaira da. Madam shongkha kāmilu. Apangnao kha kaphemiru tala se. Mo. Ai, nashi ayar chila kaphelu. Kaja ashi hi ayarli pammeida ashi cooperation akhala maleida khalei tala jang. Laga hili avābing hili avā tarā zangda hi. Kathāla hili leida khalei avābing hi, avā akachangbing sārna. Ava program li ithum arapnaola yangkhui kahai tarāda khalei hi. Yo, kachungkha avā kahaina, aiye, Tangkhulwui ya, shanaowui jiakha, aiye, shanaowui program akachang thāvaiye. Da, shanaowuina jiakha chipatlāk hailei da, hibing hiva, shanao mazangakha, shanao mazangakha ot mashongna, ithum yangphungra da rāda lei. Rao mayarnao nathumbing somiranu. Ana ara laa hi, mathang mathang hi laa hi, kakai, katek, ringkaphāwuila mathang mathang manālaga sāmiranu ni. Nathumliva kathākhala iwui vangva, chotmeikap kaji hi, kasārnao mirin hi ingchilāka. Chi sāsa. Track number 7. Hi zangkada mi khanina sānai, kha imang sāra mi khanina. Yāvashong phalamdangli yaokazat tharan, ongalānaoda kahokhon shāsai. Achiva achonwui achonmang, ikhanāpuiura. Akhamava ngalang kazār avawui otara. Khanaothang, oh khanaothang, nawui yar iwui yar. Kasārnao mirinna ngarailihaira. Misui kaphunga ngalānao mirin laphungshapa. Ngalang kazār avawui ot ngarut laphungda lei. Kakhamshui kazing ayi mirin chiya, ngachiya masākhangai sāphalungra. Rāra sāra. Ayāvashong phalamdangli yaokazat tharan, ongalānaoda kahokhon shāsai. Achiva, achiva achonwui achonmang, Track khangai pung kayākha to? Track number 4, 4. Track number 4. Iwui mirinwui khararchan amei nali hāngngaiching. Ameili machānsamranglakha zimik matunrotni do. Hephan kazat masivānmilu, ameili khararchan hānghaoga. Hetangkhamang muiyāvānmilu, ameili chān himang hānghaoga. Iwui ningli ngathumkahai, iwui ningli tipsangkahai, ameina mangli hāngngaiching, i mirinwui khararchan. Iwui mirinwui khararchan amei nali hāngngaiching. Ameili machānsamranglakha zimik matunrotni do. Atam akhali iwui mangshong amei ini mang yaothui zatsai. Thingna rahā awonbingna nani ringphāmeira da somi. Ina kahāng kha kachida manurim amei khuikhanukching. O leikashi chithangnaiya marāshimānlui kapai. Iwui mirinwui khararchan amei nali hāngngaiching. Ameili machānsamranglakha zimik matunrotni do. Ameili machānsamranglakha zimik matunrotni do. Ningshinaira. Aja mic hi khangatei lei. Ojā Prohongwui mic va chithā pung. Ai, ithumna khareli kaphung shong sing chida mali lam khuimate. Hi aja khamali ja mali kor so hai ra ji. Thāda lumlao kazip thāda khavā kajida, hikathā hi, oi thāda leishonna hi. Ara chi church pheichingnaoli kapambing hi. Yang. Ashiva Sunday school staff na. Then ashina khachuimeida kapamna. Laa hi, Diana Longwui laa hi, ningli sākazimang. Ithum hi, nathumnava mibingnava ithum, aruila ngalā makhuira, makhuira ne, ithum ningthik sāzi kahaite. Akhu sāhailaga kazipkhuilu, kazipkhuilu da matishi kahaite. Yang. Kathālala mikumo sāhaoda, thāda khanglui, khanglui da pamda khalei nida. Machotmara da phaningla. Yang, yang ni khang jine. Ngalā khuihaolu da kahāng hi, nathum shanaobinglila hāngde, da ngalā phuthaolu ji. Tangkhul hāngsāre, shanaobingna jiakha thikhangai. Phuthaolu jiakha va thāda chuing chang ja, yang. Kajina, Shanaobing hili, hi 30 plus, 30 plus, or kahaibing, ina, na makhananglāklu, chang, na makhananglāklu. Nathumna aja nathum hi mafuthuila, nathum timing kaida lei, nathumna kaingaida kakai maningmana, chang. Apā ngarā, amei ngarā, shimkhurli kathi kharing tungkhui pamai nathum tantau khuida khaleina, chang. Chikathā chiwui vang nathum makhananglu, ngahongli Shaktiman ungrāsāra. Yo. Ning, shanao sāhaoda da ning teotui vāhaila leilui jide. Chang, chieina ina ithumli hāng jin, chieina. Da khiwui vang eina ngalākhuilu ji, khi hāngna ji, chieina. Yo. Nawui kachonnao ngasāmikhavai, chang, zat hāngmikhavai, chānao sāmikhavai, nawui ngasotnaobing rākha, chā sāmi, kachon, nawui kachon kachon ngasāmi, khikha da. Da ngalānaobingna hāng. Chieina. Nathum khalatta washing machine masākhuilu. Yang. Ina washing machine darkar sāsi jiakha, kachon sākhavai thāsi jiakha washing machine lora. Yang. Zat hāngmikhavai darkar sāsi jiakha rice cooker lora i. Yang. Ina i zat hāngkhavai, kachon chon ngasākhavai darkar leihaowa da ngalākhuiki jimana. Ina khuiki jiakha leishilāk eina, niyashongla, piura jila, yāmguila, zangkhangchila, thanzangki kaji otna. Ai, ithumwui phap tāyonda khalei, thāda ithumwui chikathā hi tarākha lei jida chang. Achonda ithum ngasotnao akha, anava zingkum 45, ana awui apreivana zingkum 18. Ngayāshong khangachila ngacheeda chapda thanzang. Laga, piura chieina va. Oho, oho, machikha. Chila pera sāpam. Mayarpāwui pāngthei hi pampamli. Hi, chuhutai, chuhutai. Ara kazā sākhuiya. Chieina shanaobing nathumnala hikathā kha phap tāmira, ya. Naoshinao, phuthuira jihaiakha va, phuthuikahai chiva naoshinaola matheimana. Zingkum nganuihai nungnungna phuthuira jikahai chi cruise chi phungkhui thei phungkhui jina. Zingkum nganuida phuthuihailaga, aha, aha, jipam chi masālāklu, ya. Aja nashi kathā, nashi hi, preinaobing ningai khamathā hi kapai maningda leina, thāda. Heishong yangva, thāda hormei, chang, arashong yangta, ara chi hormei, thāda. Tālāklāk hainala, thāda horchāmrian theida pamda leina ya, ya. Arava, thot hi ngachee ngachamlāk kahai thot te, chang. Ina kahāngna, thot hi morkahakna income sākahai atamna. Yo, arava, sā hi ya khumkala mukbang sākhamei chi mathei. Sā kg kathum thum mati ti shailaga thāda pheisā ungzang pam. Ara nathum, chieina ina preinaobing nathum yāmguili, nathum han khayor chi masāluimara, ara thāda nathumna direct lo shaipamlaga pheisā ungzang pina re. Thot hi tarākha jerde. Mikumo, achonthang fung mupamsā thāda. Fu kathum thāda mukchuplaga makai chup pamsā. Chieina, fu kyan maktābing da, chieina fu kateokha kyan tākhameibingna, kathāhaola da vāngahān jiva. Ai, ana ili mikumo ho jinda ya, da. Fubing chi, mikumo kahoina ngamuda. Athumna mikumo kahoi tanla mo. Ithumla chi pamdala, ithumla maram leilākla, fu jiakha, khi fu hoye. Ni, thāda fu, thāda fu, va, sāyurmdala, kha fu kahoye, thāda kathak shānkida rākahaina. Ara chieina fubingla ngacheehaosa athumla, mikumo kahoi nganāshina pamda na athumla. Thāda thot hi tarākha ngacheehaira, khangachee alung hili, ithum hi ringthei phalungki kajina. Arui hi ithum hi, Vareshiwui meeting Tangkhulna shanaobing mangna atang akha eina hili pamda khalei, hili Tangkhulwui paiphonbing hi. Hibing maleithu chi election kuphaira. Election li zatda khaleibing khup ngasāmki kajina. Thāda nathumli khayāshirānna, yang? Nathumli khayāshirānna. Arui ngazin hi, nathumli ngasopam shonngaiya, kathālala, ishipāvunala, arui ishipāva hospital li pamda lei. Chieina, ashani shinao kazā kahaina wo. Chieina i hi, Nathumli mangso pamrarluimara, arui full ngayā hiva, chieina nathumna ili kha chihomihaolu kaji hi, nathumli saklāk eina request kasāna. Kala ina mazatchaoranglakha, ara hili Mister Tonremungna ana hili kāda, iwui on behalf eina, ina chipāvali kaphok laa china kha kasāmihaowa. Ana kakai laa sākhava, au, anala phunga. Laapava kakai laa sāhaira, wukkhanang tekhamatei sāhaira, laga kaphung. Ada, manari mai zaka khipāna khi sākhui ya. Nawui laa chi kathā lui athang pa chi. Kakai laa thang sākhai pa chi. Nawui laa, arui, ya, ha. Octave lo chi laa chi pa chi. Ya. Line nao ja hāng laa chi da. Chi. Leishikaida okthuida lei kankhana leisāpharla. Chi. Jangkha laa sākha, kateowa chinao matetnao chi sāyangla. Okthuida khaleiwui kankhana leisāpharla. Ningai chi sāsāki jila. Thākha. Okthuida khaleiwui khakha. Ai, chieina ara chi issue hi. Yo, chi hi thāli shoiserte chang. Chiwui eina Vareshi meeting khikhalila, Tangkhulwui manglārin sheshida khalei vang concern malei, kakai katek vang, chiwui vang concern maleilaga, hi pailiva. Chapkhrek da. Chieina shokda khalei chi horchak, horchak sākine yang. Arui hi ithum hili, kakai katekwui chi, kakai katekwui chi, sifulāk eina sākine. Yang, ithumwuiva, ithumwui kathāda hāngra. Ithum malung kharingwui chiliva, malung kharingwui chili. Ina malung kharingwui, ithumli khararchan Tangkhul ngathānkahaiwui khararchan hāngpamlaga. Ai, laga chithāli jinda ve. Laga chithāi. Chithāi, chili malung kharing kharā lam ningla. Laa chi ara chi chuda. Hi, ara ina phoksang, ina laa hi pa hi ali chikatmilu da ina ali hāngkahaine. Na, iniva leishingaroklāk jine ngalāva ini chi. Laga ashāvā tona mamiya. Okay, six. Arui chi sālaose, ya. Six. Sāmilu, okay. Kakai laane. Hello, check. Hello, hello. Zatlu zatluki kachinava, mangarei ungluialu, Varena yarmihaisāya, inili kapang kaho, pangshap makhalei wuklung hina, shaikasha leishat mirinli okthuida lei. Khanao sāda hāngmihaisālu. Okthuida khaleiwui kankhana leisāpharala. Okthuida khaleiwui kakhala samphangpharala. Kankhana kakhala makhalei imirin hi okthuiphulu chila. Leikashi kaho matheisāsi chang, hiya khamachot sāmara. Leikashi kaho matheisāsi chang. Chara matāsāmara. Kachot samphangda chara katā hi leikashinawui chānjam kashiwui vangna. Khanao sāda hāngmihaisālu. Okthuida khaleiwui kankhana leisāfarala. Okthuida khaleiwui kakhana samphangfarala. Kankhana kakhala makhalei imirin hi okthuifalu chila. Leikashi kaikahai tharan, mirin leifi yaron ngalābing. Ayarli thekda khaleibing khangko. Mangshongli rā kachithei china, nawui kapin ngasāhao. Ngayā sailung thuichap shonshon, ikhum kuichara nayungshonda leiya. Kazing thangkhangai ngayā sāngaiya. Okthuida khaleiwui kankhana leisāfarala. Okthuida khaleiwui kakhana samphangfarala. Kankhana kakhala makhalei imirin hi okthuifalu chila. Masāfasi. Akha sāmilaoke. Next wui laa pa hi rāzangkahai ava ngarābingli dedicate sāhaoke. 12. 12. Last 12. Last 12, number 12. Sāthei sālapai. Sāngarumsei. Imangna sāida chot chitala. Varena nali iwui vangna da chihora. Nali semkhami ali ningshiya. Yanglam makapen nawui zakmai hi. Varena nali iwui vangna da chihora. Manrim kahai nawui maiwon kachāng sirā kahor thā. Tangkhamang imirin hormingasak. Atamna phungkha rāleikashi. Wuklungna makhalanra. Samphang ngasaka leikashina pameina. Ungkashung leikashi samphang ngasaklu. Napamwui eina. Varena nali iwui vangna da chihorai. Nali semkhami ali ningshiya. Yanglam makapen nawui sakmai hi. Varena nali iwui vangna da chihorai. kahai mohorna. Varena nali iwui vangna da chihorai. Nali semkhamiyali ningshiya. Yanglam makapen nawui sakmai hi. Manarim kahai nawui maiwon kachāng sira kahor thā. Tangkhamang imirin hormingasak. Thank you. Thank you. Artist nashi kathumli ningkashi tarākha phongshokda lei. Ngayā langpongda entertain sālaga pamngaiya. Kha atam makhaleiwui athishurda meeting hi 2 days mang sāhaokida sirotlāk haira. Kala program semkahai sāhaokida ishiwui haola competition hila makasā masāpaimara. Chieina chotlala khāngrumsa, yaruibing khipākha mongngaisa, ina list pāshokmira, laga matailāk eina unit bingli request sāngaiya chiva, judges bing hi athum mahanunghaora da kharāna, kha nathumwui vang eina ngayā chotlala athum hi rāpisanglaga khānglaga rāpamda khaleina, chivang eina khipākha masāmara chila masāmilu, kala laa hi verse kasāngbingva, nathumna yanglaga verse 1 eina chorus mang sāmipaikha sāmilu, kachichāshina laa chi adjust sāmihaolu. Unit hi 60, 62, 63 kathā leilei. Chieina laa chi shimeida sāmiserlu, kha katongkhana aming mikahaibingna participate sāmilu. Kachangkhatva ngason vāngai china program hi kha akhamava, General Assembly cum election leihaokida atam zanghaora, chieina aja huilala chotlala sārumhaosa. Arui ina serial eina pātāmira, kachichāwui serial chi machutmi sālu, laga mathang mathang zangmilu. Serial number 1 li Jadong, 2 li Kasom Khullen, 3 li Toloi, 4 li Shirui, 5 li Imphal, 6 li Sirarakhong, 7 li Riha, 8 li Ringui, 9 li Khangkhui, 10 Silent, 11 Irong Ato, 12 skip sāhaora, 13 li Tishar, 14 Ashang Khullen, 15 Henganglok, 16 Kachai, 17 Halang Ato, 18 Lungshang, 19 Lungreiphung, 20 Hunphun, 21 Alang, 22 skip sāhaora, 23 Choithar, 24 Somdal, 25 Lungphu, 26 Shangjing, 27 Teinem, 28 Muirei, 29 Chungka, 30 Shingap, 31 Chakama, 32 Chongtan, 33 Laho, 34 Ngaingu, 35 Ukhrul Headquarter, 36 T Shimin, 37 Lunghar, 38 Seikhor, 39 Mawai, 40 Thoyee, 41 Shangshak Khullen, 42 Tangkhul Hundung, 43 Nungo, 44 Happyland, 45 Wusa, 46 Irong Kongleiram, 47 Tanrui, 48 New Canaan, 49 Khuirei, 50 Ringui Ramhon, 51 Sihai, 52 Lungtoram, 53 Poirao, 54 Kangkum, 55 Shokvao, 56 Marem, 57 Khamlang, 58 Chingsho Katomei, 59 Shangshak Phunghon, 60 Langthungching, 61 Chingjaroi Ngachaphung, 62 Ngarumphung, 63 Nungshong Khanao, 64 Nongdam. Hibing hina serial eina zattāmilu. Ara serial 1 li Chadong kāmilu. Chieina 2 eina 3 Kasom Khullen, Toloi chibingna mathang mathang ready sāmilu. Nathumwui haolabing chi verse, chorus da khangavā leikha verse akhamang sāmilu, laga chorus akhamang sāmilu, laga verse kathāmang akhava line khani kathā sāmilu. Verse khani jine, verse khani sāmilu, atam makhalei athishurda ya. Firstly, jatong kamihaolu. Khipākha mungmilu, unit kachivana kachichā shi, serial 1 tālaga sai sāla ngasong sāra, maningakha mazat mamizamra. Jatong pāshi malei jila? Jatong. Maleikha Kasom Khullen kamilu. Next li Toloi, next Shirui, mathang mathang ready sāmilu. Kasom Khullen, next li Toloi, Shirui da ready sāmi mamanlu, Kasom Khullen zangmilu. Laa chi kashi kasāngnala mayangmara. Ashimo, ashimo, Ningshire, laa hi shimmeida sāmi khavai sāmilu, judges bingna khayang hi laa kashi kasāng eina lam mayangmara, atam makhalei athishurda. Arui Toloi Bashi sāhaora, chiwui next li Shirui, Imphal Shanao Long, Sirarakhong chibing chi ready sāmi. Toloi, arui Toloi, number 3, Toloi. Next li Shirui Bashi. Misunderstanding na masāmilu. Ningshire, Shri Pashika milu, chiwui next li Imphal Shanao Long pashi ready sāmisālu, chiwui next li Sirarakhong Shanao Long. Ningshire, unit kachivali remind sāluishitli, chi kashap eina tangda shimilu, serial number tarākha leihaokida, ara Imphal Shanao Long pashi atam khuimilu, chiwui next li Sirarakhong, next li Riha Ringui ready sāmisālu. Ningshihaira, arar sira rakhong bashi zangmilu. Next li Riha Ringui Shokvao ready sāmi maman sālu. Sira rakhong. Ningshihaira, Riha bashi zangmilu. Next li Ringui ready sāmisālu. Ningshira, Ringui Bashi zangmilu, chi next li Shokvao, next li Silent, chibing chi ready sāmi mamanlu. Serial number 8, Ringui. Ningshire Ringui Bashili, ara serial number 9 Shokvao, chiwui next li 10 li Silent, 11 li Irong Ato, mathang mathang ready sāmi mamanlu. Tangkhul ngaleirida okthuisai, o kaphung kaphā mateshi, zingkum sokhamiramna ngashanda makhui imaram. Leishiya o imaram, o leishiya, o leihungna themsa. Manglā thingthing tangkha manglungli, o thinga lungli khorumsai. Shivang nara Varena, Pettigrewli shiratmiya, kahor khuirai Tangkhulli, o leishiya, o leihungna themsa. Ningshire, ara serial number 10, Silent Bashi zangmilu, chiwui next li Iro Ato. Serial number 12 chi skip sāhaora, chiwui Irong Atowui chili 13 Tushar Bashi ready sāmisālu. Khamashung khanganao Irong pashi zangmilu, chi next li Ngahui pashi ready sāmilu. Serial number 11. Ningshira Irong Ato pashili, ara serial number 12 Ngahui Shanao Long pashina zangmilu. Next li 13 Nitishar Shanao Long ready sāmisālu. Ngahui Shanao Long serial number 12. Thingna rao sangsa. Sholong honrali honsa. O honrali honsa. O honrali honsa. O leikashi hi ningli mathumra. O leikashi hi ningli mathumra. O ngalā khayāva, o ngalā khayāva, o namailiya khuirungnao kali, o namailiya khuirungnao kali. O khuirungnao kali, o khuirungnao kali, o khuirung chiya kapeoda haolu, o khuirung chiya kapeoda haolu. O kapeoda haolu, o kapeoda haolu, o khuirung chiya peola matamba, o khuirung chiya peola matamba. O peola matama, o peola matama, o khuirung chiya mayarla ningde, o khuirung chiya mayarla ningde. O mayarla ningna, o mayarla ningna, o ayu sholong peokha mathāli, o ayu sholong peokha mathāli. Ui. Ningshire, kha kashap eina tangda shim meikhavai sāngarokse unit kateibingna. Ara serial number 13, Tushar Shanao Long vāshina atam khuimilu, chiwui next li Ashang Khullen, Heinganglok, chi khani china ready sāmi mamanlu. Wa, kazing kumbuda, ilongnao, ruita vāusai. Ningshira Tishar Shanao Long pashili, ara serial number 14, Ashang Khullen pashina khuimilu, chiwui next li 15, Hengang Lok sāmilu, 16 skip sāra, laga 17 li Halang Atona ready sāmisālu. Serial number 14, Ashang Khullen. Arui ishina sāki kaji laa hina Iram Mayo Kaphung. Zingkum katara, wonkhara, o mayo ririye. Nimshimri kukthui khon, rākakhum thingphei khayali. O Vare sokhami, zingthanvana rāhormiye. Iram shongthanphei, leishiye awon khawon thai. O iram khayuya, kachishong ramshong hokhala. Leishiye, o ithum, shilim thingkhayali vāngasā. Ningshira Ashang Khullen pashili, ara serial number 15, Hengang Lok. Chiwui next li serial number 17, Halang Ato ready sāmisālu, 18 li Lungshang. Arui hi serial number 15, Hengang Lok Shanao Long pashina atam khuimilu. Tangkhul Ningshire, 16 skip sāhaora, arui 17 Halang Ato Shanao Longpashina atam khuimilu, chi next li Lungshang, Lungreiphung, Hunphun, Alang, chibing china mathang mathang ready sāmisālu. Ningshire Halang Ato pashili, ara serial number 18 Lungshang. Lungshang Shanao Long. Next li, Lungreiphung Shanao Long pashina ready sāmilu. Awo ayibingna. Ayao apeiya, okthui achikun mati, ngayao apeiya. O Tangkhul ayora, o Sinā ngaleina. Lungshang Shanao Longli ningshilāk haira. Serial number 19, Lungreiphung na atam khuimilu, 20 hi Hunphun Shanao Long, nashina ready eina pammisālu kala participants bingli remind sāluishithaoke, nathumna kasham eina tangda atam makhaleiwui vang eina kashuda sāmilāklu kaji hi hāngngailei. Ningshira Lungreiphung Shanao Long pashili, ara serial number 20, Hunphun Shanao Long. Chiwui next li Alang Shanao Long eina Nongdam Shanao Long ready eina pammisālu. Serial number 20, Hunphun Shanao Long. Maleijila Hunphun Shanao Long pashi. Next, thākha Alang Shanao Long pashi rāmilu, serial number 21. Next li Nongdam Shanao Long, serial number 22, ready sāmilu. Ningshihaira Alang Shanao Long pashili. Ara serial number 22, Nongdam Shanao Long. Nextly, 23, Joiter Shanao Long pashina ready sāmisālu. Serial number 22, Nongdam Shanao Long. Ngahong katāli avshakho. Ngahong yo katāli nashakho. Nashakho, ngahui rikhong ya. Nashakho ngahui, ngahui yo rikhong ya. Nashakho leishiya. Avakhon thāya nashakhon. Ava yokhon thāya nashakhon. Ishāva maung kathei yo. Ishāva maung, maung yo katheiva ishāva leishiya. Ningshihaira Nongdam Shanao Long pashili. Ara serial number 23, Joiter Shanao Long. Nextly, Somdal Shanao Long, Lungphu Shanao Long chikhanina ready sāmisālu. Serial number 23, Joiter Shanao Long. O kazingkum haira, o wungnaore. Hey, wungnaole. Hey, wungnaole, wungnaole, luithui mihaolu. Wungnaole, wungnaore, luithui mihaolu. Wungnaole. O luithui mihaolu, o rāshamthei. Hey, rāshamthei. Hey, rāshamthei, rāshamthei, manao paishire. Vaishina o samphairong. Hey, samphairong. Hey, samphairong, samphairong, mahon shangrāye. Samphairong, samphairong, mahon shangrāye, o samphairong. O mahon shangrāye, o koktuina. Hey, koktuina. Hey, koktuina, koktuina, zingkum phungrāye. Koktuina, koktuina, zingkum phungrāye, o koktuina. O zingkum phungrāye, o mikumo. Hey, mikumo. Hey, mikumo, mikumo, thingphung rivāse. Mikumo, mikumo, thingphung rivāse, o mikumo. Ningshihaira, shimeikhavai kashap eina tangda unit kachivana hotnāmilu. Ara Somdal Shanao Longna atam khuimilu. Chiwui next li Lungphu Shanao Long. Serial number 24, Somdal Shanao Long. O ilongnao, awo ayiwui laa sāusa. Iyar ilongnao lumlaosa. Iyar ilongnao lumlaosa. Mathānsa, ngalongsa. Mathānsa, ngalongsa. O ningthar phāsangsa. O ningthar phāsangsa. Yaha leilo he. Ha leilo he. Kazing kumura koktuina. Kazing kumura koktuina. Khayai ri rākhonge. Khayai ri rākhonge. O zingkum phungrāye. O zingkum phungrāye. Yaha leilo he. Kazing kumuda ram chihui. Kazing kumuda ram chihui. Kapaiwan saharwan. Kapaiwan saharwan. O kaphung yirmeiye. O kaphung yirmeiye. Yaha leilo he. Yaha leilo he. Oh, oi. Ningshinaira Somdal Shanao Long pāshili, ara serial number 25, Lungphu Shanao Long pāshina atam khuimilu, next li Shangjing Shanao Long. Serial number 25, Lungphu Shanao Long. O, kazingkungda luitāvāuse. O, luitāvāuse. koktui. Ya, kachi, kakum, thingphā, ora, oya. Ya, ora, koktui, o, leishiya, ora, koktui. He ora koktui, ya khanao zingkum ora luilo. Ya ora koktui, o leishiya, ora koktui. Yera, Lungphu Shanao Longpashili, ara serial number 26, Shangjing Shanao Longpashina khuimilu. Aja hi chotngarok sāra da serial number 38 tangda mang sāhaora, kataibing chi kashap eina tangda akhama thakmeida zākhuilaga, kupsang khavai sāsa assembly leilala. Mungmi sārfulu, katong kapam fase, kupsang rumlak haosa. Shangjing Shanao Long serial number 26, nextly 27, Teinem Shanao Longpashina ready sāmisālu. O, iram shongchamli, koktui samphairokna rākhong luihaira. O, huinapashina, ahum ayo shimthuili Ningshihaira Shangjing Shanao Longbashili, ara serial number 27, Teinem Shanao Longbashina atam khuimilu. Next li Muirei Shanao Long, Chungka Shanao Long, Shingkap Shanao Long ready sāmi mamanlu. Serial number 27, Teinem Shanao Long. Kaphung kaphā hupda Khristawui church semkahaowa. Awon khawon thāda nguingui huphaira. O Varewui lukhamashan. O Varewui lukhamashan. O awui khalumna ho chihorāmiya. Morei lungli kachot kachāng sikafu. Morei lungli kachot kachāng sikafu. Jishuna krush li ngavāda mihaowa. Hallelujah, hallelujah. O ringphāleiya meiranu. Hallelujah. Amen. Ningshihaira Teinem Shanao Longbashili, ara serial number 28, Muirei Shanao Longbashina atam khuimilu, chiwui next li Chungka eina Shingkap. Serial number 28, Muirei Shanao Long. Iya, hallelujah. Harvana, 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 O kazing. Kazing thangmeiya Harvana, kazing thangmeiya iya. Hallelujah. Iya, hallelujah. Sipuna, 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 O ngalā, ngalāwui vāya Sipuna, ngalā Ningshire Muirei Shanao Longpashili, ara serial number 29 Chungkha Shanao Longpashina atam khuimilu. Nextly, Shingkap Shanao Longpashi ready sāmilu. Chieina closing prayer hi chairperson Shokvao Shanao Longna sāmira, anala ready sāmisāranu. O Tangkhulwui ngalei, Tangkhulwui ngalei, phāshokmi, phāshokmi, Varivarana phāshokmi, Varivarana, O Avara. O Tangkhul ngaleili, Tangkhul ngaleili, leishida, leishida kaho chihora, leishida kaho chihora, O Avara. O kahor mangāna, kahor mangāna, thangkhamei, thangkhamei shokngasakmiya, thangkhamei shokngasakmiya, O Avara. O Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Shanao Long, ningkhokha, ningkhokha mangāshong vāsa, ningkhokha mangāshong vāsa, O Avara. O William Pettigrew, William Pettigrew, Varewui, Varewui pao chi yaosangda, Varewui pao chi yaosangda, O Avara. O Esther Wunvawui, Esther Wunvawui, thangkhamei, thangkhamei seihā mangāna, thangkhamei seihā mangāna, O Avara. O Ivaram Shanao, Ivaram Shanao, Vareli, Vareli mamalaihaisa, Vareli mamalaihaisa, Varewui sokhami. Varewui sokhami. Ningshire Chungkha Shanao Longpashili, ara khanaowa sāda Shingkap Shanao Long, serial number 30. Iram shonzanli sampheironali mirakho yanglo leishi. He kazing kumhaida ana rākakhom samphanga yanglo leishi. kakum. Leishiriya, leishiriya. Samphei rāhaira, naoda koktui rākhongluira, yanglu leishi. Mikumoli vap mathuserlu ivānaopi, yanglu leishi. Kazing kakum, kazing kakum. Leishiriya, leishiriya. Ngalāwui kachāng maphāsāyo thingna reoshai, yanglu leishi. Thingna reoshaida leikashiya maungshungma, yanglu leishi. Kazing kakum atam thuihao, leishilala maungshungma. Ningshire Shingkap Shanao Longpa shilila, participants bing, judges bing, kala yaruibing nathum saikorana cooperation milaga, siklala, chotlala, khangarumlaga, program hi tacham taram eina kupsang khangarumwui vang ningshilāk haira kho da hāngngaida lei. Ara, closing prayer hi chairperson Shokvao Shanao Longna atam khuimiranu. Kashukha Vareli seihā sāsa. Kazingramli khaleiya mikumoli kasā Akhava Varivara, aja lampongda Varivara, Tangkhul Shanao Long ahupvana ithumwui competition apong khani eina ithum ngareo ngahān sālaga, Varivara nawui zangkhami mangā eina kalāshi pokno masamphang ngasaklākla lumlāk eina ithumli service ngachang ngasakhaira. Ningkashila masotla nali mida lei. Ithum hikathā kazip masamphangrangna kahai tangda Varivara ithumli nana thānmilu. Tangkhamang ngayā atam tharan hili Varivara ithum kachichāwui shimli hanungluishit haora, nawui manglā tharan chili ithumli ngayurmilu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona, Jishu ming rani kapranu. Amen. Ningshire seihā sāmilila, kachishat akha sāuke, shanaowui pung akha Casio pung shanaowui akha tātungai sāye. Chieina kachikathāna shimānkahai leiakha announcing booth hili rākhuimipaira. Chieina ngasunlaga akhamang ngathorwui program highlight sāmihaoke, 7 AM to 9 AM. Leader, Achim Pharung, Executive TSL, opening song, KKL number 77, opening prayer, Chairperson Hongman Shanao Long. Special offering for Khamlang Shanao Longwui vang leira, chieina laolāk eina yarui saikorana khuirāmilu. Offertory prayer hi Chairperson Sinakeithei Shanao Long. Exhortation, Somirin Saria, Women Secretary, STNBA. Speaker, Chuimila Keishing, former Women Secretary, ETNBA. Topic na theme, closing hymn, theme song, closing prayer, Chairperson Henganglok Shanao Long.